киһи хараан сымнатар кэрэбиэлээх оҥоһуктары айар тигэр дьон биэриге ылдьыттыахтара. Биһиги кинилэри дьарыктарын эрэнөҥө буолбакка, атын айар дьоҕурдарын эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит, уонна мастардар сатабылларын кистэлэҥин сэгэтэн көрдөрүөхтэрэ. Үчүгэйэн бисирге биэрини көрө истэ сэрги олороҕут үтүү күн болуохтун биһиги күндү дьоммутугар. Болорун курдук биһиги биэрибит ага сефирга үлэллиир, устуджабытыгар төлөпүөннээхпит, нөмере 42-39-97. Бу нөмерге эриэн кэлэңит биэкэ кэпсетиге кыттыгын диэнэн ырабын, онутан ыйытыг бэскэдэгэнэ эмиэ бу нөмерге эриэн кэлэңит биэги ылжыттар бытыгар биэриэккэтын сөп ыйытыгытын. Төлөпүөн нөмерен катылым 42-39-97. Онтон билигин үгэс болбут ысымыз оонньубутун сагалыыкайын бүгүнгү табырыммыт маннык. Умсубут, умсубут, кутуругун сүтербит баарыһы. Өссө түгүл катылым, умсубут да умсубут, кутуругун сүтербит баарыһы. Сөптөн куруй билер булакытына 5533 кылгас мемерге жизинди гет тэягыт, онна куруйгутун суруян ыытан кэбиягыт. Онтон бастыгынын сөптөн куруй ыыппыт көрөөчү, кэрэ ательертен бэртэхай бирихи, онна вкусная шкатулка рецептов суруналы, Бирис бэгэтэнэн тутуога. Кэрэ ңардар кэлэн хэр брахэнэгэнэн эгэрдэлэн туран, кэрэ фирма бэйтэн мағэгэнэргар кулун тутар 9 күнігэр дэри 15 бэрэхэннах чэпчэти оңырыр. Эгэгэнэ джокускай корака крестьянскай рынок бастакэ этэгэгэр намыңа Билайын, Маяға, Максим аты эрген кэнэгэр үтэллэр. Онтон билеген күндікарачылар бит студия бітігэр ылжыттар бутын кытта білсиэхайын, кэнэлэрэй көрсиэхайын. Ол күндік бейіға сақалы таңыз общественный түмсіттен кәлілілер Максимова Светлана Борисовна. Бұ сақалы таңыз общественный түмсі салай атчыты. Маркова Екатерина Спиридоновна. Дүріскен оғор ансамбл салай атчыты. Санникова Вера Фанасьевна. Россия құдығынюктарын союғын члені. Сақа республикады народ оңғықтарын мастары. Улус народ мастары. Савина Валентина Савична оғордах. Народ ұсырын оңғықтарын мастары. Истеннен. Онна Соловьева Надежда Сидоровна. Народ Усрана Охтарен Мастера. Дюкюнине. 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 Тоха Министерство юстиции регистрацияланан эгин некоммерческий терилли курдук үлелебит, но мно икки хыла болла, эн бахпай тарахин бёгата болла. Кытачылар бит, членнер бит, бетни өйүр жанар бит, күнтөн күн элбэни хэллер. Онна үлелир тоқ бит, барата территория биттен бүтін республикаға барытыгар. Олады улус айтыгар, барытыгар тоғынан отделениялар баалдар. Эй, бұса қалыр таңас. А, білген қасы улуска бары? Білеген активны өлелекшілері алты ұлысқа олық терілден олырынныр өлелейілдер. Онтын бейділен жөндір олады оқ бар ұлыстан баратықтан кіттілдер. Арасы ұлысқа баратығар бағылдар. Баратығар бағылдар. Мандықтар әйін оңырғыққа дейін сана бұллағыны тұқтан келілігі де. Сақа жақтары барытын барытын хатыгыр дейін қолуыр бәйім ана бар оңдық. Кіргіттар болданы туғы хатава тақтары ба. Оғыру дей тақтарын, оғыру мас дей тақтарын, мас темири мұғы тағы оңырғыр кіргіттар барыта бағылдар. Оларың болданы біле аян тұтан бәйлерін егерері оңыру оңыру олар бақылар, кенлер үсті кейін әйге атақсы ықтарын бағырадылар. Оны бәйлерін күрдік, әме үлелі қамсы хеджер жүнлері күтті алтыған, атын кейіні оңығығын интерегерген, үсті кейін әйге атақсы ықтарын бағырадылар. Олығын олар баратын түмер сұғылттан маңдық терілі біте. Осы жіпу сақалы таңас сенде бұғынан барын, олар еға араз жоғырдақ, далбар құтыттар балдар. Қолары бұл ий сәрі болбаққа, таңа сәрі болбаққа дей? Арағаттан балдар, оны әбәхет далбар құтынлар әрәден болбаққа. Кем чилен болуын хөбі бейтерілі тағаден. Әбәхет истенер, әбәхет мастар дейін болбаққа рәрі, кені хәңәрір, интерегергер, хөбілі көрір, өәрінен бағарар. Олар бары қатшаға Бағалысты кәлем күттігі қыдың сөптен еді. Ол ұсы шүйе бөтті. Жай, онтан оны бұл, әй бұл қолары бәғі жары күтінен әрі мұңырданмақ күт. Өссі мүйе бір ұлыс интерегіне жары күттің күт. Аны ұлы өбек кетті.
Ана рыгам ютем себеп кеҗау тугынан кәсәнәре. Мин холобра. Кетенче 14 сырлака бу WhatsApp группа тыр сакалды таңас общественный организация организация терелде бит билем мен ол организация кит битим онна солҗамын әлбәх истинләре көрән истинләре китә алтыган опыт атастыган выставкаларга һәм мастер-класслар көрән кел битим онна бу актив бетер беге актив общественная организация сөйләһәм барамыт организация битеген ансамбльда терне кайын ден сөйләшеп бит. Аһа, ул каһаны ди? Кысыллака? 2014 сыллака. Аһа. Онтон 2015 сыллака сас терелде бит. Терелен бер караланы жоно хомыен ансамбль терме бит. Аһа. Каралан эки конкурска кыттып бит, ры күнвер кыттып бит, ыгакка кыттып бит, нергу ыгар кыттып бит. Анда биха мускальный комилехачларынан лелевиттере Алексей Калининский, Алексей Потапов, билеген жаркты жар бейне Россия үтелек культуратын үтелек үлехте. Пет колледж преподаватели Альбина Пелецкая жаркты жар. Үрдіктан нақты. Егіп анна бұ ансамбльгі сөйбеттен тақса болан жарктан ажабыт. Бо ансамбль бытыр бияқа арас иделяқ дырықта бар қатуттыр мұстамыт бірем әбітін тағарлақты атары бұд. Үрі керей бәтігер бары саңа келді бет, саңа жарықтанын әрі бет. Үрі тұлағы тұқшын бұлақ әтті? Соқ, үрі тұлағы тұқшын бұд. Жалу, хин күшіме ғайдар, өз кәтілер. Дұрқыры. Тон білен ұлақан конкурсарға тақсалік бет, ата қоракы ұйдалар тәрәйінлерге үрі күнігер сылына айқып табыд. Ұлашаттарға үрі күндері ұйдалалар. Алексей Калининский жүхі клуб тәрейінен. Оны ұлақан тоймады ғығар, открытия тұғар, концергар активны күтті бұп бұд. Оны бұ сатырдағында Христофор Горохов айыр кейхәтігер. Якускайга анамыт гим сакатнан уламыта. Онда беге оны толыр бұпыттан амы жылдақты қанана бұт. Онда жа ұлы қайда біде? Үйара қанды? Нағантын беге саңа хағалабы чыңы долғытулақ бағайы. Ата бары наға ұлық бұтын бағара бұт. Бәбе әбетін күтті, бәбе әбетер наға тардысты бұт. Біз себет постоянно неделя кетә жарықтана бұт. Бірақ әнектар бұтын наға үрдік тағын нақтық, интересіне бәдік тәрәхін нақтық ұйта бұд. Оны бұ бігі ансамбль бұдыр әлбәқ істеннен бар. Бұ Сарданы фабрикаға білігін дәлелі етчер, Сарданы фабрикаға өлелебіт ветеран, істеннені бігі бағалардан бігі кең тұтта бұд. Енде ғана мұд бұ таңасы бұтын костюм бұтын тіктер бұды ұлыған ұрғанлары ұлық костюм әппет. Бо бігінде бітігер оларыр үс Сақа Республикатын ұс ұрынығы құқтарын мастардары бағылар. Бігі кенілерінен кең тұтта бұд. Аға, кенілерімен самбылға ұлғылдар. Аға, ұлғылдар. Валентина Савишна, әлчем ебу, олық ансамбыл тірілеғітті күттағын ұлғығыт? Екі түгінші 15 күніттен тірілепті де, Аллатыған жағын. Екі сыл бұд. Оны көйбіт. Онда отан мен ес бәм естенің ұғырдып боларын бұғытман өлем тұғынан қарады көп сияқтың бағарабын. Оты күз соғы ие боларын бұғытынан бұсергіттің естінер айыл қалақ келер болаға де. Үл еті далбар қотын сенбір жекерген ұғыларуын Истинный ғанары олы құрыдырып көттен сақа жақтар офсынан үрді қаталанынақ дейбін бен. Кені қата бата ден суық. Мен болағына іспен ғала бұтын чекетінші ғылтан беттіқ. Бұл арас ұтылдар бұстапқыларға көттен мұн.
Валентина Савична биһи билиген кылгас токто булга барыак битсеп, ол кенеттен кепсе бити битен салгыак бит. Күндү көрөчүлөр бит онтон билиген жүрүскен оор ансамбл толорутугар ырыны истехайын. Sorry.
көрсүгей диво, олук эхиха анаммыт ыры курдук. Чи бахантан маннык ырыны боланылыгы? Тон Валентина Савишна. Ансамбль балам барын тебебит анал визитка курдук ырылах булуктах ден толкуйттан мен боллагына айыр куттах ден кохонитта билектерге баредим. Ага. Онна ары хуруйдум. Истеннен истеннер ансамбль терине бит онна боллагына кохон ким хуруйон хевидин, ким айын хевидин мен. Бебит ырылындык бутун баары биттем мен. Аны ол белектен Руслан Кистафонтов ден юрба кохонитта. Кадыр Тургеев байдык ылынан алык хеп ден кахан болжо каханга дириден ыйдан туран Сепсиянутын Тургеев байдык ит кохон ыппыта. Ол кохонун болот ута тон тута ким хеп Алексей Потапов эти мелодис эти таланнах байтын беде ырыгыт. Наа жүндик та болду. Толок ара. Кинчиге хыйга анан сырылды. Матыбы даганы тыла эхе олок барос та бар та бас. Анан ол койгонуп турда мактанып эле сипта. Антан же Вера Фанасьевна эн эми бу ансамбльга кыттагын. Мен художественный училищный ветеран барамын Сардана фабрика великий битим. Мен аны бүгәсе бакалар. Онтан далыта раз директорынан директорынан ки халавытым. Мостан чачуен раз үләләре орту үрәтим. Туғынан кыл хәләппәләре мастан мостан мастан кыттоңоро. Аха. Акрил Красная картина, ларо. Та стан из драгоценных камней, манна картина, ларо, омрабут. А это холобра, бу манна двух тастер тут там не тяжело картина холобра. Пинду тастер манна рубин, агат, хрям дети, тигин яшма, янтар, индиан тастер. Ти бу картина ларга баратырды? Баратыгар, ага. Оно ти манна тут там все еще дико дыры. Он эти кайда клей деген екен е? Бу тугуна ПВА клейге нан клей деби. Аха. ПВА клей тут. ПВА клей тут ара. Аха. Он та кенне тугат е? Туака клей деген е? ДВП. Э ДВП клей деби. Аха. Бого болдун ден тас болла яхна хөлен. Онна традиционный ихинен директанабын. Дел эркеге соным. Аха. Камзол. Она чапрак. Чапрак, не ми, ага. Ацимела. Олог, кэджик, джи таланнах кей барытыгар таланнах тилдері эйге үлелерге тен көрөмін, онна өсті түгілі тағайы мен ететеге. Білет, оло мас, тетаққа мас, муас, оғыру, таңас, тастар, туас, оғыру барыта бар, де? Бұттық маны кей, бейл кей қайда маны барытын сатуай деве күрдік сана керерде. Отан, Надежда Сидоровна, ән түгінан жарыптан? Оны тағынан кенеге хориябын. Бұ тайым тұғынан, сәді ветеранын тұғынан кенеге тағатыр бұтын бәм. Онында бұ екі кенегелері хотыру тағатырды бұт. Қоғаннұр да? Қоғаннұр. Бұ үш кенеге тағыста, үші екі кенеге бұ мартыға таққары тұр. Бұ кенеге тұғынан қаратық үрді таққа бұл. Тапталтан тылы бұт ейлерден. Бұл тапталы ақтар күндерін батта хоруында бұл олыңды 14 күнігер тақсын алы. Амантық бұтын олы білі презентацияң орын бұт бері. Анамын бұл кенігеға бейбесті қоғамыт келді. Қоғам қомұрыңы бар. Мен қолыбыра бастығы қомұрыңы бұл балаға де. Бұл бері бейт ұтатшы тұғар бұл. Ольга, ейха, мана. Ого. Бир хомурни бу, ага, белек. Мақтана бун, бахиба. Мен бала бушып кахаппын. Специально үйрәгә битерәм барам мен атучы хыл хәрдана фабрикага үлелән келди бит. Бу бирен пенсия таккан барам бит. Бу үлелерим тораллар. Бу чапарахтар ие. Ага. Чактар була чиета. Современный. Ага. Доктор, именно бушыпка болан бушыпканан үйебе. Ити оғыруынан бұсып қады? Чей хабына неме бұшып қа. Сабына неме, оғыруына неме. Сабына оғыру неме бәрді бәр.
Aha, onda ispisani yerindek bitti. Onda terdi bolan bitiren kelen baramet. Olaq tutus bitinan birin je onda ülelem terdi bit. Atıp pensiya taqamı tuja dorabut. Onda olaların baran bile arxsan qalbak kurduk. Bebi teme tümsen edde sardana ansambl din terin hajibut. Ondan Сетеге диалар биле алтыга канада ген сылыптан вандык мүттүм сәмет бу көмүс үтүктөр кетте кол бохаммыт жараттан хаҗа. Көмүс үтүктөн мен сам бул бар иде да? Балар көмүс үтүктө. Бастан эте аны эки группа кол бохаммыт. Эч кол бохаңгы тете жүрүскөн ахор болду. Аа, оло хардана фабрикаттан вантан такабыт. Баранды тутус бутунан жөгөдөр хаҗабыт. Мм. Алыс ишеди. Аха. Онтан бу Светлана Борисовна Bu eninliger olursa şu yemeği muhuk durar. Peki bu doğunan kimse tak ne? Böyle barını pitim kurduk ulus ayı dostuğuna ne dileğini üleliyip yeni pitim. Öyle hin bulana olur bütün orduk bile sığınaları, kendiler ülelerin Өсөби элбетинерэри диеп курдук. Ошо бир мандык знак топ кыдабыт. Мандык эбит баланы бычарыйт подставкалар, алмазнайынын хурукта. Лучше отделенин коса халгытаңас ден хурукта. Бэти үрүн кемиштен оңолдубута. Эми биги организация бетер член Айсен Савинов тен кемишчи тул биги эскиз бетинен бу терилтебит эмблеметинен олгоран бэти кергетин бисерда, рубинда, изумрудда, аны бир жениттерде. Ондан жатуукка берилдери бу. Мантыкай бүтүн балдарына биги хыл түмүгүн айы, бир хыл бетер дебит, ондан балдарына улуу иги обычно айтачыбыт. Биле хыл түмүктөрө деген аттыбыт. Аны онна балдарына ул бугыны бүгүтүнүн ким кай отделение урдук жейдик үлелебити, ол отделение ылар көгөгүндөр бу знакбыт. Булырын балдар нурбалардын келем баран бу пока жер бие ха. Антон бу хыл түмүгүнөн эми хандык улус урдук күшкө үлелебит, ол кини хайын бу знак. Ача күрөк курдуга битте. Күрөк курдуга. Ким эл бах мероприятияга кытына, ким члени эл багы, хас бу улустан бу түмсүттен хас ки мастар болла ден. Сетегилерин эмне көрөр буллакка? Сетегилерин, үлелерин, хамнастарын, активнастарын көрөмүт, сыйналамыт эми кулстагын болор, ол кентин баарылды. Ота хил бехан бу кетен көрөгүтүнөн бу Тебе или не нам могу волар была, я хотела бы исте волом, бо высокка дане, огроне, тихи дане. Он мог же не бедет? Бедет. Сила ел бен хер. Кини ведер, едер елер. Наха жарктаналар, истенелер. Бехан хал бах мастер класта болалар, он даже бейлери үйретер болалар, едер елер. Оно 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 като ми е тон. И не е бол бака раз кој не мрт на жарк тоа. Колку би илинен онгрон тахари не бол лади жарк он лади. Оно ми би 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 хинди битер олус интерене бергелер тролар ди. Бу ми билер бинен Валентина Савишна улелере. Эти огуруптан тиһем мен тет онча аллагата литенем жаргыра жаммын оңор бутум. Аха. Эти эти филияга хананын хулу бута. Жыңдан платье тыңда бар эти даганы. Эй, аха. Эти эти та хох. Мм. Колору бу огуру онна игер огуру тилик. Эти какахын тутар кына тох бар бала чык пласма специальный. Тох анан аттах инде. Анан то историята. А то коллекцияте. А вот его Бебер халбыт боманлык агайыкты халан. Атыгын барар, атыга каскен урачы. Ота мен маңда эти эти маллагы эти тоонан деген бир баланын ора жигитин. Даганы тең бир огуробун ордоромун. Огуро бир тендим мен. Билген нар бесернен жарктан бу эми рукку. Олого хелечиге. Бу сарыптан тегилебит. Мамлыктары тегебит. Онтан тулас жүрөлөргө ырган эбитте. Тулас аңтар отом кайдыр мени болуп ата хабитте мен билем. Ага, ол күн барына хашыйди. Этип Аллах басты күн хото хонгогум. Эне халын калбыт кайдыр бебер. Жебиле төгөрө хенжер бар. Калбыт. Бар болан көрөн күрмөктү. Хим бир оно огуруун келдере кайдыр бекин дело. Аллах хеттер огурубун токторунан билген эми огурулан кошуттан. Ангылы болор баллади. Атам бием Анага кемистен нинге денебин, бу хүрбе бирисүе окурдук огуруун масынаты кебин. Деп, де.
биеха бүгүн келен ылжыттабык кытыгар бу оллус үшүгө кии кыжыкты караган сымнатар оңоктарын ижже келен биеха көрдөр бүккетигер мактанабын оны же бу ыллыр ыллы тоя эми ырыгытын эми аргыс оңосута жинден баары эмете бем уна бу айымнила кулегатер ситихини баарыбын көрсөк кадери күндүк алачылар билген бу кылгас токто бул кенеттен бийгини кытта бол Бу сотурдагыта Сунтар Элгейтин эржоно олус күрүлөк энтерене күн күрөскө көрүстүлөр. Ол тугунан сюжети көрөхөйүн. Сунтар Элгейтигер эржоно көгүлүр, патриска итиге туайлар байынны күрөк төлбөлөрүнөн сылай терилер. Эрки эткан өй сана өттүнөн баржон карыскала. Кени дойдуну көмүскөтчү. Кыраны кыржагы өйөтчү, онна жақтар кияқа дубда қаққа болыр. Элгей Эржоно сағы көрсе, байыннай патрийскай көн көрі өрі тұтан жон көрін көгілілер. Бұ тірігіні тобіге ұжы ғылай традиция бұғынан табыт, ұжы қағысты ғылын. Тобіге қауысынан бұ патрийскай воспитания түкізгі ғайдан тұрадын дейхан, ұскола оларын бұ етер үлеттен ағалаған. Биосколу тоғылыр республика әтие күтталар. Ото бүйін күрек біт төлбелер істерінен бұл бара тұрар. Тоғыл ғырға Эржону активный лоқа күтіндары, онна гражданской позицияларын бөғырғы түйден болыр. Калашников саны үгі, қомую, самағыны мүнітаға иеті, менілік болыны ағы, пневматиска винтовканнан сылыты, бағырбыт кейіне нағылканнан үлджі, гражданской оборонаға бәлем болу. Бұ барыта төрт төлбе Эржоннырғыр көн күрәнен болла. Манна самай саста кыттачынан алтончылағы Александр Александров. Хүрбетчелағы, отучылағы отыр кытта бірке сүрсен кықтағын көрдірді. Бергердің кеппекке қойтаған аламын. Қанды көрек олығыны тұққа етерді әне кеді? Олығының түн бетін қырытыттан шеу олар көңір оларға, оны бетінінен олығыныруға. Оның тұн ұтытлық болар бағы. Қаға боланы тұн ұмса болықтақ, күйіштақ болықтақ. Өй тобулар мұндыры бағары көрәккенне, аны тағаджа канаттардығы тәтерілен көрөтчүлер. Кытаатың өссі күйіске ден ұлжар саңаларын етіндерді. Канаттардығыға сардаңа төлбе бастыңын бігергетті. Бе қаманы таты сардаңа ден, бе бұл күректегі бес күмірімден меппет. Масаны сколаған тұмыс бұрзал кеме қайда қамарға, қайда қаптаматы ғырға өрем меппет. Таға мұрыған түтегі түген бұл шешілі өйетті күстіктен атым ғырған. Бүтігі тұлақ бұл түтігі мәкпет. Ата өшеддік мәрі көқтіғ Тауына енеке кәнчәрі чәкә, маңды бір сама құрдық бары көқтақты күттіған ден. Бұ маңды көн көрістер, түмсіулер, Эржон көғілін тұталар. Эт қаған өз сана өттінен сайдылақ болаларға сәрділер. Бұ нөтері әтчеті обыжы ұруғын ұчуытала, үз жылы бетірені Александр Семенов. Әтті түрлі бар, әтті түрлі бейдіңі қырдылығы спортивна да, байына да, өттінен маңды көріктен, жонды әрге Көрігі құрдығыман құлы бүйін кент түйел бәкелен күттісті. Көректі напряженнай, адион нора характивнайдар. Осы әнің кәлігін кәмігі әрге әнегілін лоқтақтыра бар әтті спортта болуын, культурнай дөтті болуын, характивнай позициялар көрдерелдір. Әдір үтчаттар бұты бар челу лоқты туған әрелдір, ол білі көстер. Бұ спортзалыр құта тұмны тоған тұр бұпалағына кие айыт ол ұстылыр болыр. Маңның үтчаттар кәйінлер жарықтан алар, қашайдан алар, оның әте спортивнай құрғақтығы елдер. Байыннай патрийскай көріқтімігінен қайылағынан қара үлген төлбеті дағыста. Үчігейін бұ серге берігінен сонтарты Мария Кабелиянова тұскулағына Вячеслав Борисов. Күнді көрәтшілер біт, ондан беге ұсымыз ойны бұд салғанан барар, бүгінгі табырым бұд маңнық, ұмсы бұд да ұмсы бұд, күтіргін сөздер біт бар үйім. Өсі түгіл қатылым, ұмсы бұд да ұмсы бұд,
кутургун сүтербит барыһым. Септе хуй билер булакытна биен 533 кылгыс номерге жизин дигит, тәягыт оны суруен ыдан кабегат. Онтан бастыгына септе хуй ыппыт көрәтчү, кере ателиеттен бер тәкай бирихи, онна вкусная шкатулка рецепта суруналы бирис бытынан тутуга. Кере ардыры келен ер брахынгынан әгәрделән туран, кере фирма бәйтен магынларгар, кулын тутар 90 күннәргәр күнүгәр дире 15 бергәннәх чепчети оңорыр. Эгене җокускай корыкка крестьянский рынок бастыкы әтәһегер, намыңа Билайын, маяга Максим аты әрген кинегер күтәлләр. Онтан биһәгә студияга өсе бир уран тарбахтах истәннән келен олорор, ол курдык көрсө хаен Архипова Аграфена Евсеевнаны. Аграфена Евсеевна, бүтөкүнүнө. Бүтөкүнүн. Же Аграфена Евсеевна, эми бияка бүгүн мен жигинен истенер, уркаттан истенер. Истенеген. Мен эске токто сыгынып сок болом баран кырдык биттен истенебин. Аа, албаха олак семьяга этилди биттим, ол улап биттим, этилди биттим болбата. Аны үчүй таңга таң деп бинна бар. Аны мен ха биле Эжитерим келе тексер баллач. Олген оны мандык туп сырахатан, улардан телеритен онтон жүрөм битип. Оны улахан эжим истенери де, онтон эжитерим балтым истеметтер. Атайын бүгін бияға береге де оғыру оңықтырғын ағалдың де. Оғыруынан онтон қаңыттан де жырықтанның? Төкірер дек біттен сен бір кірекір алан жарықтанабын. Тегеретіп. Онтан білейін болан ата хенге мастерске дейіп күрдік. Төкі традиционныйге отчы білдеппін күрдік әйбет. Традиционныйге ол қандыға тағын? Ото бұл бұл сақалы тұқтыры. Болды болды. Ото хен аған үйретен көрін үтігіндерін оғырымын сөп. Ата тұқтық білдеппін. Ото бұл бұл ана хамай бастықын Бастан көрім барында күрішчек байы дейді. Оны деревне болы застежка хуақ, олығын болы бұл кнопкаға мандық тіге-тіге бұл оңғыр бұтым бұл ағы оны сыларға бастық оңғы хуақ. Оны бұл схеманы очылы кенгенден суға тәк, оны сделай сам журналды көрім мен бұл схеманы бұл сеткені оңғыра өйірім бұтым. Ода бұл сеткені оңғыра тәй ұстығы? Бұл сеткені оңғыра ұлыған ұстығы хуақ, онтан бұл сеткені оңғыра Барам бұл маны қолыбыра хитерек көріп, бұл еккерділерге кеге қайда барар атын бесердері келдерін кергетек көріп. Бұл аны ұскұрғымды үші бұл ұстығы. Оны олық құрғыба құрдық көстер? Құрғыба, аға, маны бұл аны бұл бастан бесер ағайы қалдан аны сетке бұл байы дейлері де. Атты түгі ған келін көрім барандар сұхуй алдары. Аттыған бұл бастығы оңғығым бар. Оны ұрат еті, біле, осколаға кетір форма ең бар болар, онына біл саған ең елелері де. Оны басығы құрдық олық. Оны тұрғырың орда құны басығын түсіп, оны құлы бұра. Онтан жа бұл, әме бұл үлі тұғынан бұл марыңыр дұ Бұл баланы ұстану қанға құта. Бұл ұстану қанға құта үнінім айгында бәд. Оны үрдәк ұстықтарда. Оны жегінен бұл оңырғырғы түгі үлетет жәйін жүйі құрдық жөп. Оқына бұл сабын кесті әне ұңдары күлелек. Оны көрдіққа бұл ұстой көрдік көрілі. Оны тұманы кейі құлы бұл атыттарын тұғыры атын әлемені кейкелдерін түсіп. Оны құлы бұл ұсынымны өйті бір. Бұл мантықеті болана атын. Оғырын ең бәне мет ол күйдігінді чоңна? Оғыр әті әбәбен, әбетір көғыр әтебейін мен қолғыра түгін барытын ұсынығында бір оғыры. Бір оғыры хата бап бұд. Ота бұ барыта оғыры деп бір келім оғыры. Әлбақ бағай оғыры бар әбетті чоңна? Әлбақ бар әрі. Тока оғыры өтін манды сөйдік талы қанада, китайскай оғыры мандық олақ бар бар. Өтін бұрсту бесірі үшігей болуқтынады. Ота китайскайге мандық бар бат, той жазақына үші ойын олық үшөйді күрувнай хоқтақыр, үшөйді күңғыры болақы тұқ, чешкі үшөй бесірі тұттықтынады. Құлысы мен білейін өте өпі тұрамын қайы білген дейбінші. Ота күтай оғыруата текемейдерінен атынатын болаларды? Күтай оғыруата бір немірдәк болан баран бәдін егер олық ровнай оқ болар. Оның қолы бұра хүрағал жәбәп болығана манды қарары еқпінші. Бір-бір оланды. Ота кет чехия кені жетінде ол болағына? Чехия кені качысты бала хүровнай оның универсалына кейхон.
онна билин холвора үлелир болох хамай универсальный онна онна тогостах бисер. Мм. 11 да кожа кер. Айди ме кемейнен де. 10 бисер болгар улахан 10 тогостагар кер, тогостаг болохан. Төнөн кетчен хер сыпрата улаты нултан эт биттен халны. Төнөн улатан хер очонан битүгүн улак кер. Бутак кайда? Бутак кая. Очо 2 дене улак бутак кай. Бир ден эки ден дак наборотун эсулахан. Э улахан, улахан. Аны бир эки ден дак окуп болот. Антан улахан ток ден дак корон кадер. Ага, жана эсе эн канлык неманан жесе тиягын. Мандан нема ден сок, просто эти основной холбор бу сеткене эн оор боллакына, уже адыттарын оорок концепт ток керек. Бен сеткене ага үйрөн якыннады. Антан схематын эң көрөндү. Схематын эң. Ага. Мен бул холбор билен иши бу мандыктагы холбор схемалары да тоо. Бу. Холбор бир-бир мандыгы оңороң-ороң тиени хагын бетерди. Бу бетер основа оорон баранган оор тиени хаг. Бен. Оны кенен те очук уже тоо. Кенигер бу тугу туттагынын бу холбор. Бу тугу? Бу холбор менен бирөз берен онна кочеп. Алар эс менен түгөр таган онна материалынан бүрүйөн. Аны холбор бу менен бүрүйүк болгон ыллыбат материал үчүгөйт холбор бу. Холбор ханды. Креп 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 ага. Бу түгүрүчү креп бүтүн деген анда кене кытыта хук болгон болгон пайдасы. Кытанакты эгер тоох бар. Бу тугу бүрүйөбүн таганын. Кордонко тутаган? Кордонканы. Ага, антын баланы биле хатакыны берди. Только мен биле открытка курдук, чарас курдук, тухтар. Ото билем баланы же тух филесиген баренсеп. Филес. Ага, бу баланы колобра тостанын халынсеп. Антуга тиши, антуга тирите олуна бар бе. Мен баланы бу экеден тиген бу килей болбатак колобра. Килей баланы окуган байты кестер ко биле көппетчи хетчер кетите. Бу баланы бугылыла хетчер ден. Ачыгына мелеха битеди. Үлелек, бир күлелек. Ол бу бир дил менен тиген баран колбуры нерахан. Колбуры бу симметрично сүйдүп жаткана огурукунады боллачы. Аны мен бу холлору оюндара оюлара хептибез. Бир болбата холо. Бу холбуры менде атын бу оюжи. Бен. Атын мен бу маткавар болу бу холбура ола хатын эми. Аха, эми атын эбит аха. Өйдөн кырдакка мандык бастан омос кырдакка марыңнар кумду. Аха, онтон өйдөн кырдакка кыжык атын. Бүгүн бир болла же. Мен эми бир основана. Онда основана классика холбура тутуп болду. Аны аңарор бул аны үлелин болгон аны холбура бир оор бөккен кийек истен оорун бар бат. Мен холбура бир оор бөккен экистен оор бат. Аха. Ким бир тоора уратыла оңорогун же? Аха, ким бир атты тооратын нак болор. Ондан билеген болгону. Мен аныгиси сербетинен интернети туганар болдум. Аны интернети туганан мен холбура кастымда анда кандык барар түгү ылымды булманды коңоробун. Бен. Бу? Эт бу бала. Графина Сеевна булманы эми каян дагыны токтобул кенеттен көрдөр жок бит берүүчүлөргө. Күндү көрөчүлөр бит бүгүн бияга истенген Аграфина Евсеевна Архипова ылдыттыр. Жа Графина Евсеевна эти лигер тутанолорун эмне кайда бу эмне тогары нималак дети маган? Интригине бәте эрилле хаҗар курдук ти кодокка. Бу валланы спираль денер. Бу валланы улах шуй дик баһлап киһман дигән горур. Әй. Бу бу улахан секрете дигән бу бисер 2 арда арагер. Холобра бу ортото улахан, онтон бу кете тавала синнегес. Ага. Аны он тугата биле технически биле бәте манны эрилдән тақсар. А, я улах эрилле хаҗар. Эрилдән тақар, ага. Бене. Ага. Онтон ите ул маган кара мете жгут тенер дә чоңна. Бу вала жгут тенер. Ага. Аны бу жгутка манды жгут ке холобра иккен өңгөнә канды бар ата манды коңгорон тахар якысы. Ага. Эвет бола би дилән манды жгутка. Ага. Манна туа кулон огорон бар анда кетет дия көһөп. Бене. Ага. Ите кулонна холобра бар дите. Кулонна. Ага. Бу холобра кулоннах бу бар. Бу. Ага. Бу манна икки кул боспут, бу жгут, онна валлана бу дух. Крестинен оң холу бу дух. Эй. Бен хөп, онна холбонур. Эми бу бебетер олак элинде хаджар кулдук шо байды көстер.
Ani mi bolla kendik bolla na bile je khatam. Atın atına öngü onrap kette erey bisire talarga olim bolla na. Proş şevit bu qaranı kette mağanı bu kuyana qarar. He polim bena qolvar bu mantik şubat bu mantik kustudem ya Allah khatın. Deyne. Bu bolla na eme prostoy jgut. Bu mantik jgutu ki hun norum barang qolvar keter kemger qolvar mantik bayan kibi yaqa u zel norum konsep bu mantik habet itten qolqatan hun norum den fotografini seni bugünce bir körəçilər bitir qaydaq tihen kördürə bidi nimanı master class aha master class mitimin bugün kördürəm bu qolvar amerikanskaya jgutten bu bala qolvar sложный aha bu balanı götürdüm bu sudurgu olsa ha Так, тебе линк отдарю. Вон, так сетты. Эм, была она тут сакка тиягам ту? Эбетер, тоқа тиягам? Инне ляқ савына сенбирюле ливит. Бене. Онтан қолыбыра бу, оң оқтарға бу, эме сапта бүйеге? Аха, сапта. Оны... Ота, ұрауыр... Қайдық, қайдық бесірінен өле лейдгенен сөп. Оны обычны... Bu 0-2 den universalnay leska. Leskana nordyk toyda taqa oňa hugun ýelek bolar. Ondan bile staq prostoy habanatdan mesbeste bolar. No am bastan ülelerge behetna sapka beren ýakynda. Leskana ülelere rahat. Pene. Onu tak bir naha ugun sabı ıl bappyt. Qolabra kılga soğuğuna. Aha. De uhununa ilan baran deyil hindiren toqtağına sıra qan bolar. Bastan çödük. Olsa uyalar orqulduk. Aha. Bastan öyrenen baran de üçüge toqqa kirek qınnadım. Bugün bu prostoy tugu qolabra özgüt gördürüm amerikanskı den. Ontun bolana tak ulaqan 5 bisiri ulavıt. Aha. Tak. Bu sabın mandik kirer, mandik tarar. Ve bir şey meyane tihen kebilebit. Ondan bu lana kira arazmerinden hette, evetler altta bisir alavut. Onu mandik kolabora kira on bisirin bu bisirin bu bisir gertten kira tı kordor buluqta. Miren yuhun buluqta. Ha, kılgız bu lana mey oyun taqsı bat. Tak, ol hemen bugün kolabora heyha belemden aldım bu. Так, он нах бисер. Эй, ханна истигиле, эй, бисер гитин колбара атынаты мен китте колбаба кут, онда бу упаковкатнан мандык коробкада угоропты. То же такна кенники тибет ту токту боллаган эветер ордор халлана бу хантан бупын билер кен. Онун нөмери неме? Нөмери билер жолдади. Кагагар. Эти бир бит онна, бир бит. Эти бу онна, бу боллана Ağustah. Ağustah. Arı yulakhan di? Yulakhan. Bisirinden onu ölelir. Bollakhan'a bir arazmer dağına kaydak da ölelevekkin. Elbek arazmer dağı. Etek nömer dağı tuttağın sen bir. Tak. Eti atın saptar galavutta? Ho, bu bir sabı. Eee, baratın bir sapka yedir. Bir sabından ölelik. Bileyen koyu kolabora ben teknikatın gördürüyüm. Anı Tuqa istenler qolbara bilüheğa alallar di bitpet çöngü basta bir bap bolaqa gedik onda kunan ontun bolana qorwan kan olar ger istana hejer ol hem bolana ol hem manne kirek usu çıktı asnada sukuna drap evetər gabardin manne qaltaqqa tağas bolbata material bolbata sok qoyun bolbata ben tak bilgen 5 Tugu tak bastıkı qoron kavatın qaham bagara zakrep kalıvet. Bu. Zakrep kalıvet. Tak. Ondan üsü tüet tugul. Tüet besirildi. Tak. Barıta xolban bes bolla bu. Tak. Ondan bilim bu da bir, iki. Oy. Üç, Mana real balıq taqdi. 4, aha. 5, 6. Tak, mana ketitin tengnen körüp qolubra mana. Qaya toq bolup tur. Mana tengnen körtek bolup nisep, onu tengere bolarsa, biyeni bolan arıyorduk boluqta. Aha, bir bit onun boluqta. Aha, ol hem bollagana ösi birildi bit sette. Sette. Tak, bilim mana tutabıt. Tutan baranja martin bitte. Tötterin yan taharı ödeyin. Tötterin, aha.
Эти бастакара оролар. Бастаке то. Бу бастаке начало вот. Так, билеген болдана. Коронкан биреттир бу ханга сеттин жеке сыгарытаган. Так, билеген бир улаханы лабыт. Он неме хетте көрө бисер битин лабыт. 1 2 3 4 5 6 7 7 Так, хоронка бүтін үйтәбіт, хамандық жүй тұтабыт сөк. Білейін бе бастан 5 хоронканы бұт бүтті. Олы хим болна білейін де білейін 5 хоронканы дүңгі барытын бара бұт. Үті уақыттар бұт нөгі? Аха, уақыттар күн дүңгі. Так, бұ екес бейсерін әйтігін тағысты. Оны мен қағас түкі қағары тағы. Мәді әлеген қолығыр мәндік тұтауын қол бұ. Әбе әтінінік тұтауын жеңінады. Күрі қолығыр бұн бейінге тұттым ақшауын. Аха, аха. Әме бір ұлақаны ұлды бұд, оны сәтті түгі ұлықта. Күраны. Күраны. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сәтті. Так, это вот саппотыгар, бо, хаманных же бо. Так, были на мне без хромка вот там хайи вот. Панда коловра бе икки, үс. Так, бир, икки, үс, дет. Без. Без. Без полу. Без полухта. Бо, манных баран ситах пытай волана тух полар. Сабын ыран хем болы тақағар кәр, ол хем боланы икке размерінен, улаханын икке размерінен болуқта қолы бұра. Сабын қасты да келер болады, оғылған егер, ол хем көран егер. Көран егер, аха. Ит енік бара тұраған қолы бұра. Енік бара тұраған, ұшығыны боланы ойын бұ таққан келер. Мағана орты түгер, онына бұ түгі бұ боланы қолы бұра. Әрілден таққан Ini tak kan hek tak. Onu itu tarikar bukulan tak halam bola betta. Onu bukulwa kena kalau berbu yahatun buar bu lele betin hek tak. Onten bu olah tapi dahkin hibir mandek kangas keharatan hek. Tak beli bu bir ik bir berta ik ikki us tuet bias alta set Да. Да, чоңна. Инке эми 5 битин тептери бар бит, да? 5, эми 5 китин болгоре 1 2 3 4 5. 5. Бұманда бұл кәнлікі тұқтақтағына әкітаттан ер. Оны болуына сап кетін, наға күш кәтірді мүйқітін нады. Свободна. Бұл татты, тұғына бұл деке сұғартан ер. Тұқша бұл көрі бұл үйе таққан ер. Әрілден ер құдық болан әрілді? Әрілден ер таққан бұл. Оны бұл құлан да қалақыт. Нәхе бастық тұқытын білі ат қолы бұл аллара бұл үйе таққан ер. Оның бұл құлан ұлықы От көйгінің өмәнді кәрілден таққар. Бұл оланы ахамай сұдырғы қолы бұра тұқтырттан, бұл ұшқұттырттан. Ана бұл мәнді ұшқұт үшіге дейін тұқ тұтты бақын. Застешкен адыта қолы бұра. Бұл целіку мәнді қолан қол баған кебе. Бәді-бәдіге қол баған қалды? Бәді-бәдіге қол баған сөп. Бәді жүктеді? Бәді, қол баған сөп. Так, были бы на спираге, бу холобра бу. Бу, бетер холбана. Оно хайта холбана уйде? Оно холобра бу, манны кутару тутаган, отто уанна бу, манна холобра уан бес, бу, мин акрана хатымды, уан бес сантиметр курдук сап калдырға тақын. Отто бітехеккер болан еме уан бес сап курдукға калдырған, онна бу, манны бетер сөпті бәхендеренген қайыгын. Кутару тутан баран саптарын қардар тарығын, холб уғын. Бен. Онын бүйкетін. Әгіл фейнер сейімінің бүйін бейхі кәлін әджетті абыққар, оңғықтарғын ағылан көрдөр бүккер, оны бұ американскай немадетінде? Американ...
Американская техника. Американская жгут. Деп сағалан көрдер бүткер мақтана бұн. Айықа сетехилері бағыра бұн. Онтың күнді көрәчілер бет беге ұсыңыз ауне бұтты мүктенне. Бүгінгі табырымыз ұмсы бұт құтырғын сөздер бет үйі ден әді. Онтың сөптәң әппет иннелі ақсап. Беге қиылағынан болы Данилова Лидия кені сонтар той бұқ ойыттан сылджар. МТС Абонена 10 сәтті ағуын ағыс денінен кені нөмірі бітер. Онтың Лидияға беріз бұғытынан барыға кере ателия мағығынтан бәртәғай беріз, оны вкусная шкатулка рецептов сұрунал. Кере ателия келен ер бірағындегінен әғарделер, оны Лидияға бұл бәртәғай берігі ұйтар. Күнді көрәтшілер бет күрсе оққа дере.